Inggih Ida Dané sareng sami, sadurung ngawit titiang matur, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Ring galahé puniki, titiang jagi ngaturang satua Bali sané mamurda Ida Bagus Batur Taskara. Kanikayang jagaté sumingkin biuta, santukan kausak asik antuk para corahé sané kadalangin antuk Ida Bagus Batur Taskara. Duaning asapunika, Ida Sang Prabu nitahang bala waduan Idané mangda ngejuk idup utawi mati para corahé punika. Duaning asapunika, kasuén-suén telas raris para corahé punika. Ajerih manah Ida Bagus Batur Taskara raris malaib ka gunungé, maguru bakti ring Empu Bajra Satua. Kasuén-suén, Ida Bagus Batur Taskara raris pascat pisan ring sarwa wéda, sarwa niti, danur darwa miwah sané lianan. Santukan asapunika pascat Idané, manut Empu Bajra Satua, raris kadiksa Ida Bagus Batur Taskara kapesingin Pedanda Witaskara. Sué wus punika, Ida Pranda kalulutan istri ayu ring asraman Idané. Tur onéng matemu rasa, madué putra lanang adiri. Ri kenjekan sasih Karo, raris Ida Pranda istri makayun budal tan dados kapialangin, tur maning ngemban putra alit. Irika Ida murug piteket Hyang Buddha, nuapara raris Ida Pranda, larangan raris kapura, Ida tan dados mamargi ritatkala sasih Karo. Sasampuné doh santukan kapitresnan sayang Idané ring rabi lan putra, Ida Pranda raris mamargi numuk larangan Ida Hyang Buddha. Sasampuné doh Ida Pranda mamargi, kapanggih raris rabi lan putrané ring gok taru kepuhé. Sasampuné kapanggih, irika Ida Pranda ngandika, "Uduh, cening-cening kéto masih rabin gelah, mai paekang, paekang nyen cening." Nanging rabi lan putrané tetep irika ring gok taruné. Irika Ida Pranda ngruruh mrika ka gok taru kepuhé. Sasampuné ngantos irika, nadak sara wénten anak katah matakén ring Ida, nakénang anak malaibang kambing. Santukan Ida Pranda nénten manggihin anak malaibang kambing, Ida ngenikayang nénten manggihin. Wau Ida mawacana asapunika, jeg wénten kambing ngembit saking gok taruné. Nika mawinan Ida kasengguh maling tur katigtig ngantos néwata. Inggih Ida Dané sareng sami, wantah asapunika satuan titiang, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.